Labas po kagad. Okay, abante tol, abante po, abante po, abante pa po, abante pa. Nice. Abante, tulak. Tulak DB2, palinis. Okay, harap likod. Balik agad, Losi. Wag spam BA, please. Thank you. Abante tol, abante pa po, abante pa po, abante pa po. Pinag-aata pa po namin, par. Nako, nadakot din ako. Abante pa po. Sige, abante pa, par. Palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Dito pa kami. Nawat ako dyan. Ay, putang ina, may biya ko. Kaya pala. Na. Papiti ay Basco. BFF mo, Tres. Piti mo. Gasat mo na. Matik yan, boss. Bitaw mo na. Let's sige lang. Ragas lang. Asan pa si Chicken? Ito. Okay na? Tara tol. MM na po. MM na lahat. Abante po ulit. Losi. Abante tol. DB. Abante po. Naawat ko na par. Lalapahan nyo na par. Palapa po. Sige lang. Okay na. Ready made tol. Ako lang awat. Sige lang. Okay na. MM na ulit. Balik na MM. Galaw ka agad par. MM muna. Rekas muna par maayos. Tabar, harap na sa MP po. Harap na po sa MP. Pinagdadakot na po. Tulak po lahat. Tulak pa. Okay, tulak pa. Dinakot ko na pa. Sige, nawat ko pa. Okay, palag pa. Roadside pa. Roadside pa. Sige, palag pa po. Okay na. Ito, MM pa. Okay, paubos pa. Okay, naubos pa. Meron pa. Paubos pa rin 2 HP. Pakotolan. Okay, ready ka agad. Huwag kayo magdikit na agad. Huwag masanay dikit dito. Ito, Lois D pa. Lois D pa. Okay, nawat pa. Okay, tulak DB po. DB side. Abante pa. Okay, nakata ko na yung DB na yun, pre. Okay, harap likod ulit. Okay, ubos pa po lahat. Okay na? Okay, ubos pa po lahat. Okay, ako nang ubos dito. Okay na? DB side, pasok MM yung mga nasa base. Ito para may kasabay na par. Okay, ubos pa po lahat. Okay na? Ito para police side naman po. Police side pa. Angat po, police side pa. Ubos pa. Okay, ubos pa po lahat. Huwag yung dikitan, pre. Okay, ubos pa. Okay, meron pa sa likod par. Puta, ina nagkabiyo bigla, animal. Ano ko? Utang ina. Bitaw. I-stress ako. Bitaw. Ano ng sa skill train nyo pagkaklasin? Okay na? Tara, mid na. Ba't ito nagka-BA, animal? Angat na. ST. Ganda. Hindi, wala daw siyang BA eh. Angat na, police pal. Lahat Police? na lang sila, walang BA. Tara, police par. Abante to, Luy. Ba't umunti kami dito? Sa likod. Nadakot tuloy kami. Nakasikilap. Ubos yung 200 MMR ka dun. Set muna. Set po muna ulit. Ready lang. Okay na, 3, 2, 1, pasok mid. Labas pa nok. Sa likod. Nok po lahat. Police pa. Okay, abante, pre, gitna nyo na. Okay, gitna nyo na, pre, DB na, oh. Abante pa. Okay, abante pa, pinagdadakot ko pa. Abante pa, police side, pre, okay, umangat muna sa NR, nahati tayo lalo, eh. At muna, tol, police pa. Okay, nawat ko lang, sige lang. Ubus pa po, wala na. Okay, bitaw muna pag di na kaya.
Bitaw muna, reset muna, sige lang. Palaglaw boy. Okay na po. 3-2-1, pasok mid po ulit. Labas po pa DB. Labas po pa DB. Tingin mo ako pag hindi na po kita. Ito paro. DB po. DB po lahat. DB muna. DB na muna. Para harap na muna lahat. Harap na muna sa DB par. Harap muna sa DB par. DB muna lahat par. Paubos muna kami dito. Okay na, harap likod par. Sige, palagyan natin sa likod par. Pareso na lang tol. Babato lang. Oo. Kayong tulay. Okay, harap likod tol. Losi par. Ito, hawak ko na pre. Hawak ko na pre. Paubos na lang par. Paubos. Pasok yun na sa long, ha? May gagaling lang Abante tol, abante pre. Abante para. Okay, harap likod tol. Harapan nyo na pre. Huy, ba't may pupunta sa akin? Humarap kayo par. Bagal ako eh. Angat pa DB to. Sige, awatin ko na par. Awatin kayo par. Awat ko pa tol. Awat pa. Abante pa. Yung wala na. Gibitaw na. Okay lang. Gundran lang din yan. Lahat kayo papuntang likod, sinabi ko, marap eh. Dire-diretso pa rin kayo. Jason. Kaya set mo muna pa. Set mo na. Okay na, 3-2-1, pasong din na to. Labas low MP po lahat. Low MP. Thermal po. Abante po tayo par. Pa-DB tayo par, DB. Sige, abante na muna. Ito, clashing pa po. Abante pa po. Babalat ko lang po. Baba po lahat. Ubus po muna nandito. Ubus. Okay na? Kaya harap likod to. Harap na angat na ulit. Balik na ulit. Pasong mid. Ito par, DB2 pala. Sorry, DB2 pa. DB2 pa. Sige lang, naawat yan pre. Ubus par. Pareso, kaya. Sige lang. Set lang muna. Okay na. Tara mid tayo pre. Kitain natin sa TN. Tayo pa TN par. Pasundo na lang kami. FS. Kaya nga siyempre, pumalagay dyan par DB. Likod. Sige lang, harap na muna. Ubusin nyo. Para kaya harap likod, TN po, hawak ko na ako. TN po, wag lang kayo dumikit. Ngayon, ubus par to, dapat ko sa gitna, oh. Ayun, oh, sarap na, no. Tanga na. Ngayon, ubus par, pasagad po. Awat. Low MP. Asan na ba? Meron pa ba dyan? Ito ba TN side? Meron pa na TN side. Sige, TN side na. Kaya abante pa rin. Abante pa. TN side po. Sige, nawat ko pa. Ginawat ko pa. May EPS pa ba? Habol po kami. Ilan? Habol. Pamid kayo. Kita namin sa TN. Low MP na lang. Sige, low MP tayo. Low MP dito lang. Low MP muna. Rekas muna par dito. Ready lang. Pahabol dito sa mga bagong buhay. Ready lang. Okay na, 3-2-1. Angat tayo para DB. Angat po pa DB. Sige lang. DB na po lahat. OSG. Sige to, malilikuran par. Butas pa. Paubos pa po lahat. Huwag kayong dumikit. Mahal pa kayo usap lang. Paubos para abante pa. Abante tol, yan. Abante lahat pa. Sige, abante tol. Wala pa na makabarya dyan. Abante hanggang NN tol. Abante pa. So, pinagdadawat ko pa. Paubos par. NR pa tol. Ano, umangat? Okay, palag pa. Okay, traso. Uy, gago, ba't gumalis? Ito, traso. Wala na, okay, bitaw na. Ba't ka kasi patakbo? Yung Visual. Sige lang. Bitaw muna. Bitaw po muna ulit, ready? 3-2-1 tara tol. MM na po lahat. Tulak pa NN. Tulak pa Nookners. Palawak po ulit. Abante tol, abante hanggang NN tol. Sagad po lahat. Nagdadakutan ako dito sa dulo. Kaya abante pa po. Okay, angat NR, tulak NR po. NR po lahat. C5 na. C5 kagad, C5 muna. Rekas tayo dito. Okay na, ready? Okay, 3-2-1 baba tayo par. Baba na po. Pwede reso. Sige lang. Police side po. Napakagad ng hataka na po dito. Nagliliparan ng mga player dito pa. Sige, palag pa. Paubos pa. Kasandong kay CL na yan. Lagi yung nakabuntok ko. Okay, bitaw na po pag hindi na kaya. Sayang. Okay, bitaw na. Ready lang ulit. Pakompleto lahat. Wait lang. Nareso?
Wait lang. Antayin na natin si Jerwin. Sige lang. Okay na, ready na. 3, 2, 1, and total, na po, na. Abante po, abante po po, abante po po. Merong isa, yung ding pamata ko dyan. Abante tol, abante po po, abante po po, abante pa. Abante pa po, abante po po lahat, abante po po lahat, abante po lahat, enen po lahat. Angat po, pa-Jenny po lahat. Pinagdanood ko na po lahat dito, pinagkumpul-kumpul ko na po mga bunga nito, Mar. Ubus pa po. Ginawat ko na sa NR, nawat ko par. Ito para sa gitna pre ako ng NR, oh. Baka may gustong pumansin lang sa akin, pre. Baka lang naman. Puro misil sa akin, eh. Wala talaga. Ben, pinabayaan ako dito. Wala na, sige, mag-MM na kayo, pre. Itong inan. Na kayo, para tulak pa yan. Pantay na lang sa EPS. Sige lang. Tara, MM tayo. Abante tol, abante NN. Abante NN, sige, abante NN. Wala, NR na tol, tulak pa NR po lahat. NR po lahat. Wala dito. Ito paro. Likod na. Kaya harap likod. Para harap likod tol. Uy, puta ka na, harap likod daw. C4 kayo. Lang nga talaga kayo par. Palagay par. Tapal namin dito. Puta nga, inawa talaga ako. Sige lang. Bitaw. Ready lang ulit. Okay na, PLDT po lahat, pasok pa Torre din pa G1, pa G2, pa-NR tayo. Kaya abante po lahat. Huwag lang kayo dumikit pre, ito, C4 pa. Abante pre, trade out ko. Ano, sarap nun. Kaya abante po lahat, nandiyan pa rin kayo tol. Okay na, ito par Tagaytay tol. Tagaytay pa. Okay, ubos pa po lahat. Atay skill na yan. Palagay pre, palagpa. Okay, ubos pa, harap likod. Okay, nawat ko yan. Sige lang, palagpa, parang titiis ako kasi palagpa. Ubos pa po lahat. Ubos pa. Nana, bibitaw na po. Reset po na. Marami pa buhay? Marami pa? Pasag ka ng PT nyo, pre. Okay na kami. PT. Wala na? PLDT. Piling ko meron pa dun, eh. Sabi na, meron pa nga dun, eh. Ayaw umimik, eh. Utang na. Tara, G1 na. Focus daw sa pre, G1 na labas. Maiipit ka dyan. Jerwin, buka. Abante tol, Tagaytay pa, dulo pa. Ubos par, pagdadot ko doon sa dulo. Ubos par, okay, dumikit. Ay, hindi ako niyo. Ubos par. Tagaytay pa, literally. Oo. Tagaytay pa, sige, ubos par. May pa rin ako nun. Sabi yun Ay, puta na. Amen. Sige, ubos pa. Lupit. Bitaw na pag di na kaya. Sige, bitaw na pag di na kaya. Bitaw na, ready lang. Ready lang. Pabuhay na kayo, pre, bitaw na pag di na kaya. Okay na, 3, 2, 1, tara tol. Pabakay, pahabol kay Basco. Abante pa. Okay na, parin tol, Tagaytay pre. Tagaytay na po lahat. Wala, C4 pre. Yung mga itar pre, huwag yung sa likod ko, mga gago. Ubos para to, pre, gadoot ko pre. Ubos para, C4 pa. Ang daming GL na yan. Putang ina, ang daming GL na yan. Puro GL, eh. Okay, palag pa. Palag pa, ready lang. Okay, palag pa. Wait. Yan si Chiki. Wait daw. Okay na? PLDT na. Jason, nandun pa. Atay para. C5 pre. Jason, pare, Babs, ako, Jason. Thank you. NN. Babae nun, tol. Patulong kami dito pa. Pamid. Hindi mo tutukan, animal. Na-slide lang yung aking mouse. DB side mapal. DB side mapal para to. Pinagdadot ko na pre. Bilis.
Gago. DB side pa po, DB side pa, par, pinagpapalag ko pa, puta, sarap na ito. Okay, ubos pa. Sarap nun, gago. Ang Latina. Bitaw na. DB lang ako sana hater mo dun. Sarap no? Okay, bitaw na. Reset muna. Jason, alta 4 ka na, Jason. Nakakayamot. Set muna. Okay na. MM na po. Okay na, Bandital, pasok mid. Hard left muna, pre. Huwag kayo tumikit, par. Okay, ubos pa. Ubos pa, abante pa. Diskarte mga hitar. Huwag kayong matakot, pre. Hindi kayo mamamatay sa tunay na buhay. Antayin nyo pag ako pakatay sa inyo. Set nyo muna. Puta, ina. Oo man, talagang makakatulog ko talaga na walang problema. Set muna. Sinilar lang. Set mo na lahat. Okay na 3-1, M na po lahat. Di lumaro sila gago no? Abante, pasok mid. Pasok mid, hard right, tol. Hard right naman, tol. Hard right naman po, hard right par. Pinagdodot ko, pre. Aray ka. Paubos pa. Jason, Aray reso mo ko, ka. Jason. Ako. Bitaw na pag ginaya. Sarap to mga ganun dakutan, pre. Tangina. Pagay ko. Okay na? 3-2, pasok mid. Atras muna, tol. Hydroside. Huwag mo na dumalatso. MH lang, Jason. Korba lang. Pakorba par. Okay, korba nyo par. Tulak nyo, pre. Ay, gago. Okay, ubos par. Tulak par. Saan yung madadaan, pre? Aray ka. Okay, abante tol. Abante para. Si Step. Okay na, anong pangalan kasi? Kaya abante tol to. Ito baro. Awak ko, pre. MP par. Ako na. Tabi nyo. Abante para. Ito po. End inside pa. Hanggang bungot. Laging ganun nagdakot ko, pre. Kaya lang di kaya kumatay. Alimal. Apiti daw tol, si Kip. Ako na. Kaya sa tamo na lahat. Sa akin yan, boss. Sa'yo ba? Oo, sa'yo daw. O yan, piti mo. Okay na. MM na par. MM na. Tulak na tayo pa mid tol. Pasok mid. Hard left po muna lahat. Pauna par. Pinagdadakot ko na, pre, no? Ay, no, po. Tulak panok, pre. Na kasi mga Pedro Pindulo. Sige lang. Parag lang, par. Pumulagay, pre. At ubusin ko na itong, Phoenix. Ubusin ko lang, pre. Puta lang. Putang ina. Sige, palag pa. Sige, chicken. Sayang yung chicken. Suras. Parang hindi nauubos ng mga GL na to. Nalilito na ako. Ang daming GL lang MP. 3 kill dyan, eh. Putang ina. Gesat muna. Ano yun, makabuo lang ng 8. Guild na. Hindi naman. Okay na? Try na po lahat. M na lahat. Abante mo po. Abante pa. Pasok mid. Pauna mga setter. Para itong puki ng ina paro. Yung mga ganun dakutan. Par. Abante pa. Balagbag kayo dyan sa likod, ah. Ubus pa. Ubus pa. Ubus pa. Utang. Ano ang layo ko? Nice one. Tres. Try mo yan. Ha? Hirap makariko. Gusto mo to, Tres? Naku, iniwan ako ni Tres. Puking ina mo. Sige, palag pa. Bitaw na muna kung hindi na kaya. Bitaw na. Okay na? Wait lang. Testan ka? Set po na, King Arthur. Okay na, pasong mid. Labas muna pa yan, tol. And inside, pakurba lang, pre. Okay, masyadong magmadali, tol. Ito paro, palinis mo na dito sa NN. Par. Inaputi. And inside, okay na? DB side naman po pagkatapos. DB side po. Wala akong kasama dito. Yan, Tres! Naawa na naman na kasi idol. Uy, gusto sumama sa payo magkaroon ng revolto. Ito na DB ako. Gusto sumama ni Dr. Revolto. Set mo na.
Okay na, M na po lahat. M na par, M na. Pasok na pa mid, pasok na pa mid. Putin doon. Ganda. Dadali lang kami dun eh. Ano to, lagay ko Hardlet. niya. Ha? Harap likod, saan ba? Harap likod, sige, harap mo sa'yo par. Ubus yan, pre. Ubus yan par, naunahan na namin yan par, Harap likod, sige, palag kayo par, palag par to yung GM. Lalabas pa ng butas. Yung nawat ko na. Bum. Ubusin Yung mo. nawat ko na. Patay ka, Patirahin niyo ako. Yung Sa ikaw. Stuck up eh. yung Bitaw. Dali si Uu. Bitaw. Ready lang. Ready lang pa kompleto ng maps par. Pacing nga ako, Tres. Putang ina, patay pala si Tres. Okay na, MM na par, MM na. Angat pa mid. Angat pa mid pre. Saan? Sorry. Kanan? Ito para, nasa mid pre. Hydro side. Ito, dinadawat ko na pre. Utang sarap ng par. Paubos pa. Hydro side to. Abante, ikot lang par. Ito, kapoportal lang pre ha. Ito, harap na hydro side. Wala na naman kasama dito. Gago. Thermal. Thermal pa rin kayo? Nasa knock daw kanina eh. Bumalik daw ng hydro. Huwag mo na ano yun. Sordi naman lahat yan. Parang burat eh. Okay na. Paso mid. Thermal par. Tutukan nyo na pre. Tumpukan dito. Tutukan nyo na pre. Kaya bull nyo na pre. Alam ko na nga bull nyo na par. Sige, bull nyo na. Ganun din naman kayo. Putang ina. Firing squad yun ah. Taranta sila Corn eh. Ha? Taranta sila Corn, dinakot ka sila sa party. Sat na. Okay na? Yan, ZL pa. Sabungan kaya, tol. Para Oo nga. Pa breaker. Yep. Tara, sabungan. Talino mo talaga dun, Shura. Grabe ka talaga. Kaya wala dito, labante pre. Nasa likod na yan. So, low MP par. To, pinagdadot ko na pre. Labante pre. Huwag please sa likod ko. Okay nang ina nyo. Labante pre. Okay, harap likod naman. Phoenix naman yung mga bobo. Phoenix naman par. Pinagdadot ko pre. Ubus yan par. Putang ina pre. Ubus yan pre. Mga tanga. Hindi nyo kami kaya, gago. Lalo't extreme ako. Naku, nangarap kayo. Okay na, pasok mid. DB side muna. Tol. DB side po. Paubos pa po. Tulak pa yan po. Huwag kayo magdikit-dikit. Tulak pa yan, tol. Tulak pa yan. Tol, GL. Okay, narap likod. Sige, pala kayo, pre. Harap likod. Sige lang. Tara, Zoe. Kaya abante para to, pre. Dadakot ko na, pre. Mega kill na para. Putang, sarap na. Ito talaga. Kaya ubos pa. Wala na. Okay, bitaw na pag di na kaya. Bitaw na. Ready lang. Okay na. 3, 2, 1. Tara, tol. MM na po lahat. Pasok na. Okay na. Pasok mid tayo, par. Pasok mid. Ay, joke lang. Dito ata sa NN, par. Meron ba? NN? Wala. Umikot lang pala. Wala. Pasok mid na. Okay lang. Ito, para malilikuran natin, pre. Malilikuran, pre. Tagin mo, pre. Paubos pa. Ba't ka matras? Pinasok. Ubos pa. Siyempre may hitter ako eh. Okay, ubos pa, palag pa. Nada, okay, bitaw na. Bitaw na, ready lang ulit. Ready. Okay na. 3, 2, 1, tara, tol, MM na po. Ay, puta na, pamig. Sorry. Pasok na, pre. Ito, sige lang. Angat pa yan. Harap likod nga, pre. Miso mo ba yata? Ito, NN para. Harap likod. DB para. DB. Di para to, hawak na namin para. Ay no, tutanga. Magtrabaho kayo na, reso kayo lahat. Tanga na, puro epis tubira sa akin. Pare kas? Ay, ano sa ba to?
MM boss. Ito. Nasa MM kami pupunta. Okay, pasok MM, pasok MM, pasok MM, pasok MM. Giroin ko kayo dyan. Yes. Tangin na mo, kung makasalubong ka, nasa kabilang PT ka, animal ka. Pasok NN na. Angat pa NN? Sorry. Angat na tol, NN para makapal NN po NN. Makapal po sa NN. Pawat po kami par, NN po, NN side. O yan, nandiyan pa kayo sa MM. Hindi, may ano ata doon, may MP. Sige lang, palag pa. Ano, sarap. Misana, Palag no? pa tol, palag pa. Putang ina, Oo. wala kang heater. Sayang. Oo. Lulu. Oof. Yes, set muna, ready lang, kompleto. Okay na, trito, penditing na tayo. Tamo si Doc, tahimik lang. Di, sinabi ko na reset yun, wala siyang imik, diba? Baba tayo yan. Ba't ako susunod? Bakit naman yung boss eh, pinagbibintangan ako. Pulis na par, itong sarap lang muna par. Abanti pre, putang ina, dinakot din ako. Nagkadakutang kami doon ng itlog. Ubus pa. Tingin niya. Ubus pa. Butas pa. Tres dito ah. Sa butas. Sayang, namatay ka. Kaya pa kamatay. Ako makitin eh. Okay, set na. Bitaw na. Ready lang, tol. Okay na, trito. Wait lang, kompleto. Ikabubuhay lang, oh. Kabubuhay lang, pre. Ready lang. Okay na, pasok. MM na. Pahabol na lang. Abante pa rin. Painin na. Ito, roadside, ah. Roadside, tol. Roadside pa. Ubus pa. Tara, dakot din ako. Animal. Saka punta Jerwin, kala ko nasa likod kita. Palag pa, tol. Okay, ready lang, tol. Ready lang. Okay na, 3, 2, total, MM na po lahat. Abante para to, sarap lang, pre. Sarap po. Kago, di na ako nakagalaw. Walang nakaawat. Dami sa MM par, lumabas kayo, pre. Ito, nasa labas, oh. Gago. Atras nga, chicken. Parigas kami. Pasok kayo nga sa base. Yung nasa ano, sige lang. Putang ina. Pawat ka nito? Ayaw, putang ina, puro miss. Hayop ka. Tang ina mo. Gitres. Sayang, matras. Okay, regas lang. Tingnan mo ka. Okay, pasok na yung mga okay. Pasok na MM. Hindi ako okay. Okay na, banti para to. Slide off, kung may gusto pumansin, oh. Baka may gusto pumansin. Wala na, sige, ako na. Ako na. Ito. Bitaw na, par. Bitaw na. Tore tayo. Ganun lang kayo ng isa. Tore tayo, par. Tore po tayo. Para may konti, hindi sayang. Tayo. Sabungan. Tore na po. Tore na lahat. Suntukin nyo. Parigas kami, Jason. Thank you. Suntukin nyo. Sabay. Sige. Thank you. Sinaisipon ako, ah. Suntukin nyo. Parami tayo. Slash yan, par. DB side tayo, par. DB. Angat pa NN, angat pa MM po. Angat po pa MM. Ubus pa. Abante, tol. Police side pa, par. Pinagdadot pa. Abante po lahat. Abante pa. 12 seconds, sige, tol. Nareso pa talaga ako. Napakabait yung nilalang. Sige, palagay, pre. Sige, ubus pa. Nice G po. Nice G. Putang Sinong hindi nakisandaan dyan, may git. Ako. Basta ako Nako.